ne-members zonke ze-NEC ezikhoyo kule region yethu. Before I say anything, emotional, because umamam at this stage would say, Difikile elonale susaifa sujikape dikape sejiwela Sindisi, Enkosi, Difikile elonale For the benefit of the people who do not know me, igama lam ndinguThembisa Mkhohlwa, lasemzini wam ndinguMandlakazi. I am the person that has been communicating with everybody here, starting from our exhibitors to membership yethu. Ndingunobhala le region yaseMathole, le region strong, le region ikwazi ukwenza, le region engine ka-Afua, le region ithi xa kufunqule wonke umntu. Kuthiwa mandizobulela, and I'm just getting emotional. Ndiqale kupresident wethu. Ndiyacela upresident aphakame ukwenzela uba ii-exhibitors zethu zimbone. Thank you very much, President, ukuwuthenga umbono wethu. Upresident ngutata uStanley Makinana, ungupresident wethu nationally. Thina apha Amathole region, meaning i-regions zethu ziko-OR Tambo, ko-Gqeberha and Cape Town and other regions. Ungupresident wezi regions zonke. And ukuba upresident ebangakhange awuthenge lo mbono wethu apha eMathole, ngesingekho apha namhlanje. Thank you very much for i-support yakho. Siyayibulela into yoba usixhase kule region enxanelwe ukhula, ikhulise uAfua, enxanelwe ukwenza kakhulu. Ngamanye amaxesha kude kucace into ethi ingathi sirhalela uba yinto esingeyiyo. President, sirhalela uba iMathole strong, and sisebenzela into yoba kule ngingqi uAfua ame abe strong and nothing else. And simile apha eMathole sisupporta i-vision ka-national ethi nokukhulisa umbutho. That's what we're all about. Namhlanje amalungu aseMathole asibonisile into yokuba sithanda singabanje. Sithanda singabanje. Esi screen silapha emva kwam, before ndithethe ngaloo nto, ndifuna ukuza kwi-membership yaseMathole. Siyabulela ngoba nisithembe. Siyabulela ngoba nithatha amathemba wenu nee-businesses zenu, nee-ideas zazo nizibeka apha ezandleni zethu ukwenzela into yoba sizokwazi ukuzama lilinge eli, ukuzama ukukhulisa ezi businesses zethu.
Funeka ngoku siphume kulaa nto yokufaka ii-check covers eziyi-10 xa sisenza imingcwabo, sithi awugqiba sicalile apha elinye kuthiwa kudekoreythiwe. Ngoku sirekhognayizwa ngabantu ekufuneka singcwabe, ii-mayors, abantu abakhulu abakhoyo apha. And le i-level sizama ukuyi-introdyusa apha embuthweni wethu yi-level ethi we are ready for anything. So ndiyayibulela kakhulu inkxaso yenu nokuwuthenga umbono wethu siyi-executive, into yokuba masike sizame ukukhangela abantu esinopatnarisha nabo ukwenza ezi businesses zethu zikhule. Ndiyacela aba bantu balapha ningabayeki. Aba bantu balapha banezi screens abafuna uzibonisa esizisebenzisayo emingcwabeni emikhulu, and ke ngoku funeka ubudlelwane bethu nabo busenze into yoba sibe ne-preferential rate. Nokukhupha ikhadi lakho lakwa-AFUA uthi ndingowakwa-AFUA, andizukusihayarisha ngale mali uqhele usihayarisha ngayo. Sizawubacela into yokuba sibe isivumelwano esithi ii-members zenu ukuba ziyasifuna esi screen, nantsi ireythi yakwa-AFUA. Yho. So siniphathele Home Affairs. Thank you very much ku-Home Affairs ngokulisabela eli phulo, kuba without u-Home Affairs asingobangcwabi. And singengobangcwabi njena, u-Home Affairs ufuneka esi-understandile into yoba singabangcwabi abasakhulayo. So nawumphi na umntana okhulayo uncanciswa ngunina. Sicelile ke into yoba mabazokhupha ibele labo elibhonxileyo ukwenzela uba sizokwazi uncanca. Asizungabi nazo iimpazamo, kodwa kwiimpazamo zethu siyacela into yoba sinqwanqwadwe, sibekwe endleleni. Give us as much information as possible. Thina kaloku sikhule emakhaya kungekho zibhizinesi. Ibhizinesi ke ngoku iyaqala apha kuthi. Siyakoyika ke ngoku ukunqa kwemisila because imisila yethu ayikabikho clean omoto. Bakhona aba bangcwabi, uphi uOmoto, aba bangcwabi omoto abanazimoto zosebenza, and aba bangcwabi bangabantu abasuka kwi-disadvantaged communities. Sikhula thina sikweliti wardrobe kwa-Ellerins, zingene ngeChristmas, ngoJanuwari zizothathwa. Ngoku sishiyeke singazazi into yokuba sinetyala, singayazi nento yoba kukhona into ngu-credit bureau, as long as uba ibikhona iwardrobe ngeChristmas. Emva koko siya kwaRussell, sithi Russell, kule Christmas izayo faki iwardrobe. Singayi-understand ke ngoku xa isithi uRussell hayi u-blacklisted because wawuthatha iwardrobe kule nyanga uphelileyo kwi-Ellerins. Sidilishana ke nabantu abanjalo, where we have got to be sensitive and flexible in making sure that siyaba-empowerisha bazokwazi ukukhompyutha at national stage. Sonke siyafuna ukuba ngoocebo lethu, sonke siyafuna uba ngooABOB, but amandla walingani. And singakhange sibambelele kuni apha Spring, singakhange sibambelele kuni kuyasa, ayikho indlela esizawukhula ngayo. Lena ke yisemina yokuqala apha eMathole, lilinge lethu lokuqala eli. Ndifuna ukuthi ke kusihlalo no-deputy sihlalo ne-executive yaseMathole yonke, we have made it. Ndicinga into yokuba xa siqala kule level, kulo nyaka uzayo,
zonke ezi stakeholders lapha will hold our hands bene-understanding of what we want to achieve. Ndiyacela i-government parastatals norhulumente angadinwa unyaka nonyaka ukuze azosiwanqwada. Bathathe notes and saying, besilapha kulo nyaka kuphelileyo ngo-August, sanixelela u-X no Y no Z, but in the past year, these are the mistakes you have committed, and this is how we can correct them. So, siyafuna ukukhula nani, with you and about you. Siyabulela kakhulu kumnanawe. Umnanawe nguye umntu oze nesi screen ungakwazi usondela phaa kuye bedibene noniniva xa ungcwabi izikhulu zalaa lali yakho. Bendike ndasebenzisa ke ndingcwabi isikhulu salaa lali yam, as a result ngondaziwa into yoba sesam phaa elalini. So yonke into ibuzwa kum, which is nice. At the end of the day, nam ndiyaye ndiye phaa kuniniva ndifike ndithi laa mcimbi wethu athi uniniva izawuba yi-R1, ndithi mna phaa elalini izawuba yi-R2. Umnanawe has got tents, frame tents. Ndithe makangazi man nezaa ntente zethu zizi-peg and poles, makaze nee-frame tents ukwenzela into ethi sithi xa sithengisa umngcwabo siqale kwi-level 8. Zakunika intente, zakunika iskrin, zakunika intontoni. Nankuya umnanawe asenzele ikhombo yakwa-Afua ezawuthi uyabona uba uthathe intente netoilet nefriji kum, udibanise nekaskethi yakho nayo yonke into, singamenza u-100,000 ndenza umzekelo. Uthi wena hayi yehla apha njalo njalo. So uzawuqala i-exhibition ngoku. I'm going to give you exactly an hour nihambe nithetha kubo bonke aba bantu. Sinaye uDaisho olilungu lika-Afua, sinaye uKuyasa esirhalela into yoba abe lilungu lika-Afua. uKuyasa uthethe into apha president endiye ndabona into yoba ndifuna ukhwela kuyo, ethi Alfred Ntsona kuzo zonke ezaa regions abantu baye bakhwela bazike emzekweni. Ndicinga singu-Afua, we have got a lot of work to do kwezaa regions uKuyasa azibambileyo. So ndicinga into yoba National PRO masike sitshate nokuyasa sike sihambele ezaa regions ukwenzela into yokuba ezaa regions zethu zizokwazi ukhula sisicelo. Ndibulela kuye wonke umntu who has made this day possible. Upresident usiyele kwamasipala wayosicelela eli holo. Andazi noba usibhatalele noba sinikwe free, kodwa sipha epokothweni kapresident. Ikhaya Funerals, thank you very much. Bulela koochairperson bam, the sleepless nights. Ndiyaye ndithi ke xa ndibona into uba ayizuhamba kakuhle ndingene nango-12 phaa egroupini ndishukumise ndishawute into yoba hayibo nathula ngoku sinesemina. Thank you very much for putting up with my nonsense, and it has borne ii-fruits ezinje. Ndicinga into ethi out of 51 companies ezikhoyo apha eMathole, there is 47 companies that have attended. Achievement. Kulo nyaka zayo, let's strive for 100% attendance. Kule meeting besinayo eGquba ubethe upresident ufuna amalungu ayi-100 aseMathole. So unational PRO no-PRO wethu
Now, wonke executive yasemathole inexanduva of meeting this target, and I think we can do it. Ndiyabulela kakhulu, you have supported us, you have opened our eyes, Border Cater Hire. Akukho situlo ke singekhoyo phayana kwaBorder Cater Hire. Capitec, ndifuna isililo sam siphelele apha kule pulpit. Sisokola into engange-6 months apha singenayo i-account ye-association. Sinkonkqoza kuzo zonke izinto. And Capitec declined us. Sayovunywa, sayoqonywa FNB. Kanisilande man, kanisibuyisi. Asifuni baphathini. Sifuna uba lapha kuni. And ke ngoku ndiyaphinda ndizoma kule pulpit ndizoshela. Sicela uqonya please. Basixelele ke isizathu esibangela uba bangasiqomi into yoba abakafiki kwii-associations baselapha kwii-business accounts, and besicela ke ngoku into yoba sibe yi-association yokuqala yoba ne-account kuCapitec. Sincediwe apha bethunana ngabantu ke abangazanga baye bathemba mna into yoba heyi hayi asikwazi ukuza siphangele. Kukhona indawo eprintayo apha enguSign FX, nguye osiphe ezibhodi yonke iprinting elapha, siphiwe nguye, wenza ii-key rings and everything. I would like to thank them as well. Nabanye abantu who have paid the exhibition fee but who could not exhibit, abafana no-All Nations. Richmond, thank you very much for understanding our industry. Thank you very much for coming closer to us. Richmond unespecial anaso angazusikhwaza apha, nizawunyengezelwa izinto ezimandi sweet. Ndibulela kuye wonke umntu osixhasileyo emva kwe-awari, meaning we are not expecting anyone into yokuba ahambe before the hour is up. Ndiyacela kuqale i-exhibition ngoku umntu wonke angene kuzo zonke ezi ndawo ayozijonga kwaSARS, ayonxikwa umsila avume. Ukuze ube clean lo msila funeka uvume unxikwe ukwenzela uba uzokosulwa. So ndiyacela into yoba siye phayana kwaSARS, umntu ayonxika umsila, sibuze imibuzo kumntu wonke, create partnerships nabo bonke abantu abalapha. Ungabuyi usithi kum, heyi laa mnanawe wakho uduru, uhoyiswa kukuzinegoshiyeyithela ideal wena apha. Phuma apha usithi mna zonke iiprice zakwamnanawe ndino-15%. So lixesha lenu lokukhulisa nokuvana nee-suppliers eziqotho. uBorder Cater Hire akazonika izitulo ezigqabhukileyo. So go and negotiate with them. Bazanibonisa yonke irange yabo. Hey, Umgudu Funerals bethunana wenza. For those who don't know, Umgudu Funerals ndim. Umgudu Funerals wenza flowers. Hlukanani mana le nto yothenga ii-flowers ebelungwini. Khanike nizozithenga apha kum. In everything we give thanks. Thank you very much. Ndicela sonke siphakame siziqhwabele. Sonke well done. We've done a marvelous job. Thank you.